long moning. Ples hemi luk so biutiful. Mi wekap long moning, ples hemi luk so biutiful. Pijin i singaot hemi, ol flaoa oli open. Hemi stap soemaot long mi se. Lo so many years we mi stap lo ples ya, mi tingbaot taem we mi smol, mi wan smol boe, o, ples ya i naes tumas. I naes. Solwota i klin, fulap natongtong, fulap fis, fulap krab, fulap sel. Ples i rij tumas lo ol resources blo solwota. Be taem we mi stap gro i kam antap, stap kam lo 21st century, ol development i stap lo karap saed saed lo solwota. Minim araon lo coastal, araon lo lagun. Moa man i stap muv i kam blo bildim ol resorts, hotel. Mekem se oli stat lo katem daon natongtong. Berem ples i kam saed lo lagun. Oli stap yusum kari, graon blo so, blo sakem i kam lo solwota, mekem se naoia solwota i nomo klin olsem bifo, i doti. Mekem se taem we mifala i goaot blo fising, taem we mi Patel i goaot blo go slaekem net blo mi, mi go, mi slaekem net ya, fis i nomo gat nao. I nomo tumas olsem we bifo, taem we olfala man i go sakem net, hemia i kambak hemi draon fis. Fis i nomo tumas, sel i nomo tumas olsem bifo. From ol wota lo rod, ol kanivo, ol drainage, evriwan oli mekem i kam go lo solwota. Taem we bigfala ren, wota i ron lo rod, i kam godaon lo ol kanivo, i ron i go lo solwota, mekem ol sel oli stap deded, i nomo gat tumas. Naoia i nomo gat tumas sel wetem fis olsem bifo. Hemia taem we yu go daeva, yu kambak. Fastaem yu go, yu kambak wetem wan tu bag, o yu go sot taem nomo, yu karem wan dis i fulap i kam naf blo yu kakae blo dei. Naoia yu go, hemia ful dei, stat lo moning yu go, kambak lo aftenun, karem haf bag nomo, which is hemi wan rabis saed. So mi stap tingting nao akses blo kam narasai. Mi stap tingting se bae ol authorities concern, ol man lo Ministry blo Fisheries o Environment, oli save kam traem obsevem solwota blo mifala, lukluk se wanem nao hemi main cause blo we hemi stap mekem ol resources naoia i stap godaon. Solwota i stap doti bigwan. Bifo independens mo afta independens, ol abu blo mifala lo Erakor, oli taem blo go lo vilej o oli aot lo taon blo go, i gat rod we oli stap folem, wan hemi folem pas raon go lo Klabibik, folem rod kam blo go lo vilej. Be namba tu hemi oli padel kros lo kenu, krosem solwota kam go lo Erakor. Gogo i kam lo wan taem we ating oli wantem se bae i moa hariap from oli go raon i longwe tumas, so oli kamap wetem wan tingting blo bildim wan brij. So oli faenem wan ples, oli bildim brij lo hem daon we naoia ol man oli stap yusum. Mo afta lo taem we oli bin bildim kam kasem lo naoia we taem blo yumi ya, yumi stat lo luk ol efek blo brij ya nao. Naoia i mekem taed i nomo stap flo gud tumas, solwota i doti, fis i nomo tumas, sel i nomo tumas. So wanem nao we mi stap tingting nao se lo sam tingting blo sam investors we oli stap tingting blo oli mekem wan niufala brij bakegen antap lo seken lagun, mi stap tingting se From wanem nao i nid blong gat wan moa brij bakegen? We yumi gat wan brij finis i stap. Mo brij hemi olsem wan ansa, wan solusen long wan problem. Problem we hemi olsem accessibility blong muv narasaed i go narasaed. So oli bildim wan brij we hemi solusen blong problem ya. So from wanem nao hemi nid blong yumi mekem wan brij bakegen we i gat wan finis? Kenu, yumi save yusum kenu olsem wan nara opsen instead of brij we bae hemi kosem sam moa damej bakegen long envaeronmen, yumi lusum sam moa natongtong, bae oli berem sam moa ples, sam moa sel bae i ded, i no sam moa fulap. Yes, so mi ting se bae tingting blong brij hemi, ating bae mi ting se hemi no wan gudfala tingting. Instead oli save yusum kenu blong padel from one side to another side blong karem blakman o turis, which is kenu olsem se hemi moa eco-friendly, hemi no kosem eni polusen long solwota blong lagun, and hemi no spolem eni samting, hemi no spolem. Ol pikinini, oli fiuja.